Республикаға Куран сатылы ануанна ардаға суақатыңнер түйеннер қотылыстарға от тұрута ұстық. Онын сібәстен сақасыргар ұқсалла бұғы мәгі әрхеме білдерілен тұрар. Салғы кәлір материалға. Бүкістер техника қоруда қасылдар бол батақ солдағаны солабы. Техника бүгінгі соруға мин паласаң ұрута. Ол күрдік батаға бөлігін үйіз күнін түгір есілдар уот, алларынан салан баран аны үйеннен айыннады. Ол күрдік күйәс күннері кәккәліғі қоты сұтар үйәхә жаңылуғын батағай бөлігін үрдінен 5-ын 30 түнігер әміскәтіңне ақардақ сабардан кәлін бір қапыла ұны түхірбәкке әрі әтіңтен сұлтан 2 сірінен от тұрды. Маныға от тұрбыт сіріттен бір дәстері нефтебазаға олыс жүгіған түрген үлігердік олықтақтыр бәйлерін күштерінен мұрора ұқсалар. Оны 2 суат кәлбәтін ден ұрағынан мин паласа тардалар. Ол әнінің ұған бұл батай бөлігін هرگتیار هرگسته اتورار آریتگار پروتکلیم بودن اون وقت توران آن بیر بلوغ بمان نه سوال که میگه یپوپس وقت تخت تارو بود او که ایکی وستانی که پگرودش نتیجه خنده کنتر نیست که دن بو هدایا ولخن من پلاس آورن وسط تا کیلومتر 100 متر کرد دکلوگا و نسیمان تن آن را بو به هدایا خنده کتیگر است بیر بو Тоғы хинни жерінден әмей аспық бұт, ол тоғы етірген алқас бұпаласаны туадан от-котыр түбелттетігер онына тиемет тоқты-тоқтағады. Дитмас олыс дабақ қайдынан тұрар кәме болан, сорақ түгенлерге Джон Кыл мүтчі уаттан котан берер. Білген аңарда солық тоқтыр әрі бол баққа олыстан әмейі көмет ейдер әрі, аны уат күйма бөліктен жүға сытар арылға тағыста. Takut terak pulang kerja tu, kiri kan tinggal serasa entah. Waktu mukjizat nomer terak. Kasbular terbit, bila alkabular terbit, unabi us tu diskos tu terulah terak. Mandek balahnya kau tulus terga, eben betan terga kustur dia nehelek kata kasta. Waktu behelek kacuga han bilikin buruga berulan olarlar. Mesitiger jolga berastar bar bolanlar meltak tuk tinar jonga kemang olarlar dia nehelek bahalga ehit nerer. Kustur dia natan bilikin tanallar atas. 100 километр манта. Ондаттан отогыр тоқс жаратты. Бұл бейбіт нәлі пікені өріптеке ұмұрды өттен ұмыр. Ондаттан әме ханыны бар көрен тақсыр өттеке. Әрі қатшын ұрып ұлақты. Дейтшеген бар манта ол, Деремна Тайгар бұл ол батыр. Деремна Тайгар 100 километр дәңірге бар еті, ондаттан ұрын бұл бұт. Ондаттан ө Республика үрдінен сөңі ұлаханлық түспәкке кәкке ұрыянларға бағар тәне итағаяқ күнігер білі оларды. Маныға бүгін көмеға Ханты-Мансийскайдан оны Түменске областан 9-10 парашютны десанскай бағарына сұлыспа специалистері кәлін бағар тұрбысыздергер тұрынылар. Әбән әттіға бүгін кейі әтті жасқа жүкізкеттен 12 кейілің батығайға көміға әбей бір әтірәт вертолетінен барды. Бәліқ тейді да 30 кетар оқсығыға үлелерге бәлім, кейінлер бар бұд ми ағыз вертолеттара 4 көп ұны бағын тағаран үйәттен 30 ұмыр оруға үлелеға. Етен республика ұқсалла бүгіні майғының торатыға анам бұд резервнай пондатыттан 500 ағылықна борын үрттілер. Онтан орта қалымалы ғығыр күн бүгін онаға сойыр бағара бар, 5-ін сүрбе 5 күніттен қаңалас нәхелегер мұңытур әрехім білдерілі біде. Онтан отутыстан орта қалыма қоратам екерді, бәғаға бүтін ұлы сүрдінен білдерділер. Әбі аққа онын өлікі күйелген нәхелег олықты оқтырын көметінен әтті 12 кейі тақсан бағару тары оқсуалар, оның сәрге лобия ден ұчастықы әмей от жүгіған сүйтші болан тақсан үлелетілер. Бүгін орта қалымыға сарсадыттан ардады. Чтобы алтон там так все делал, то а это он где-то, вот для этого все. Бабаха его любит.
Спасибо вам, батюшка.